Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Payapayabak po kaya kayungan, ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ikaw ginuing ka kung lalapitan, emusa paintulot ing miras ka ko ing kamarinayan. Iligtas mo ko king kekang katuliran, iligtas mo ko king inumangdang silo kanako, uling ikaing kakong panaligan. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kekan timurin, Kabang parangalan tayong sagradong puso ng Jesus ngeni, panyawad talang kapatawaran kaya rin kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang manatiling tagumpe king balamuwari kabiguan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ikaying batong sikwil daring manalakad bale, amilyaring batong panyulok, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang umpisaning meto nga bayong kasunduan at meto nga bayong balayaning Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Pakaluluan mo kami, Ginoo, patawaran mo ring sablaming kasalanan at idala mo kengan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, iyatad dasana ke kami ing kapatawaran, ibuklat doring puso miking lugod mo, at isadyara kami, para king daratang ng kapyestan ning pamanyabling mebye, itiadwan miking kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Enesis. May kiteng kalguran Israel, Yose, kesa karing aliwanang anak, uli ning matwane i Israel, anyang mibayit siya i Yose. Ginawa yang imalan ang makabatak de, para kang Ose. Inyang ikit daring kapatad na, king may gitneng kaluguran tatara, kesa king kenu paman, karelang mikakapatad, pi kasaman de, at era ne burimang kasabi. Minsan na yaldo, mintalaking sikem ding kapatad ng Jose, ban pastulan inkawan ng tatara. Nga ng Jacob kang Jose, ewari ding kapatad mo, magpastula, banda ka rin si Kiem. Penalukyan na lang Jose ring kapatad na, at di sana laka rin kindotan. Malawt siya pa, ikit dane, at bayo ya milapit karela, apisan metong dadang patende. Ngarang mi sabi-sabi, o yana ing mapaninap, mehokeni, patentaya at sakataya, yugseking talaga. Sabientamo ing liklak ni ing mabangis a animal. Lawentamo nung nanong kararasan daring paninap na. Inyan dimdam ng Ruben iti, pekikwana ning iligtas karela, nga na, etaya papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune iyugse na niyamu king talaga, karin king ilang at ere sana panasakitan.
Sinabi na iti, bang aligtas de ne Jose, kinggamat ring kapatad na, at abalik ne kantatang na. Anyang milapit ni Jose, karing kapatad na, likas de ing imalan asusulod na. Itang makabang imalan, amakitakde, at inugsere king alang danum at talaga. Kaybat, linoklok na lang mengan. Inyang miglawela-wela, menakit lang Ismaelitang abe-abe maglakbe, ibat Gilead, papunta Ehipto. Panyangkap at pabangluing kargara, karing kamelyo. Kanita nga ng Huda, karing kapatad na. Nanong apala tamo nung sakali magpatentaya ing kapatad tamo, at ilihim impangamatena. Pisalitan niya mo karing Ismaelita at etaya panasakitan, uling kapatad tayo. Laman nening sarili tamong laman. Pekirandaman de Iuda, ring kapatad na. Daralan lakanita ring mga lakal at tao, Midian. Sinakare Jose king talaga at pisalire, king alagang adwang pulong pirasong pilak, karing Ismaelita, tikirare mandeti Jose, king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sana kakalingwan ding malang kayang depatan. Eyo sa kakalingwan ding malang kayang depatan. Ing Ginoo peperatang yang danop, king lugal ay tam. At sinira na ing sablang apanganda. Dapot tinubod neng makauna karela iose, anting ipos pisalide. Eyo sa kakalingwan ding malang kayang depatan. Tenikalada ing bitis na, at pati na ing batal na, ang gaking ding amano na, maging tutula, ing pepatutu, yaying amano ning Ginoo. Eyo sa kakalingwan ding malang kayang depatan. Kanita ing ari ning Ehipto, pepabulos ne, ing Panginoon ning bansa, gawaneng malaya, at penibalan na, king pibale-balena, at talapangasiwa, king sabla ng bandi. Eyo sa kakalingwan ding malang kayang depatan. Ligay at kapurian ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligay at kapurian ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing mayap yaing sukat yung daptan, at aliwa ing emayap, bang kayo mate. Kanita tune makyabeyo ke kayo, ing Ginoong Diyos amayupaya. Ligay at kapurian ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ingino manatiliya kay kayo. At kaya kaan timurin. Pamamasa king mayap a balita ak pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatuwaning balen. Pakiramdaman niya ing metong pang talimhaga ating metong nga taong menanaman ubas king gabuna at bekurane. Kinulkulyang pibibilyanan king pipapaslan ubas at mitalakadyang metong atori. Kaibat na nita, peniwalane karing kasamak,
at sakayamin taking marayong lugal. Inyang miras na ing panawuning pamamupol ubas, tibura na laring ipos na, bantang gapanda karing kasamak ing partina. Penasakit dalaring kasamak na ring ipos na, pe malupalure ing metong at petere ing metong, at pe masibas de ing metong, pasibayo mitubod ne namang aliwa pang ipos ing makigabon. Lalo lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mo naman ing depat daring kasamak karela. Katatawlian, tinubod ne karela ing anak ng lalaki ngana. Pihong igalang daneman ing anaku, dapat inyang tikire, ikit de ring kasamak ing anak, ngarang mi sabi-sabi, itiyeng talapagmana na ning pakisamakan tamo. Tara paten tayo, ban akwa tamoing bandina. Inya dekap de, liwal de, king mulahan ubas at sakarepete. Nga nang kinutang Jesus, ngeni, nung datanganala ning makigabon, nano kaya yung daptana, karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat, sigurado na lang ipapate, ding mayap at taong deta. At ipakisamak ne ing mulahan ng ubas, karing aliwang makisamak, amunye king pupul, king panawon akarampatan. Nga ng Jesus karela, yuwari abasa ini king kasulatan, ing batong eraburi ring manalkad bale, ing maging batong pamuntok, dapat na itining ginu at pagmulalanta mo. Inyangeni sasabyan ko kay kayo, nga nang tinuglong Jesus, milakoya kay kayo ing kayaryaning Diyos, at mayabyeya karing taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dimdam dering pamuntok ding pari at pariseyo, ing talimhagang sinabi ng Jesus, balura, king ila, ing pamaramdamana. Buriring iparakap, dapat tatakot la karing tao, uling kikilanan de, antimong metong apropeta, Jesus. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po kekongan. Good morning po, Among. Metong kareng kasalanan, ang maralasdang pangumpisal, ding mangumpisal, yapin itang Father, mag-engage ko po keng chismis. Ding kekatamong modern language, lalo na keng social media, detang mahilig magmarites. Deda. Later on, nga naning metong mangumpisal, mo kabud makipagchismis, no ne I take pleasure in it. Bala mo magkusuelo ko, potang pisasabihan, ing biye, daring makibiye, lalo na potang impisasabihan, itang kayang kamalyan. Ing advice ko karela, mimingat kayo, be careful. Uling potang ika ingala, ika naman ing pisabianda. Uling nung era ka pisabian, perpekto ka. Nung alalang asabi ka, perpekto ka. At balutamongan, no one is perfect. Uling i Jesus, perpekto ne. Pero piplanuhan depang paten, anya atin tamong Kwaresma, anya atin tamong Holy Week. I Jesus ay naman po suicide. Pinlano rayan, alayang gewang kasalanan. I Jose, aluwa po'y San Jose ng asawa ng Maria ini, anak ng Jacob. I Jose,
king mumunang pamamasa, king libro ning Henesis, alayang kasalanan. Ing kasalanan namo, kaluguran ng tatang na Jacob, later on, mayawus Israel, uling menstrual baby. Mi bayitya anyang matuanong pareho ding pengari na. Inya kaluguran ng tatang na. O itang mo yung kasalanan na. At ena na naman mo kasalanan. Anya kasaman de ring kapatad na. Pisabi-sabi raw. Ing patende. Yapin po ing dimdam tamo'y taking mumunang pamamasa. Alayang kasalanan ng tao ngayon. I Jose. Anyapin po tang mahilig tang magmarites, sana pakyapusan tayo i Reuben. Nga na, tayo papaten, kapatad tayo yan. Be fair. O itong burina sabyan, be fair kareng kapatad tamo. Potang alalo at era apag depensa ing sarili ra, be fair. Maging patas tamo. Talapis sabyan. Uling po tangitamo, pisasabyan da katamo, tamo naman na pagdepensa, ing kay katang sarili, at balo ing pagdalanan tamo. Tamo naman balo ing pagdalanan itang taong pisasabyan tamo. Pota kabudtan niya mo pisasabyan. Pota ala niya manggagawang marok. Lalo na nung tutu, itang kekatang pisasabyan tungkol kaya. Anya, I give you the same advice. Be careful. Be fair. Kareng kekatamong kapatad. Talakad tamo po para king panalangin ding malda ating kekatang pakibat. Gino, ibiyemi sa keka, ing bunga ng mayap ning biyemi. Ginoo, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasan ning Ginoo, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang dakal a bungang mayap, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para karing pamuntok ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, ang maunlad at payapa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemo sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba, apapamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Para kekatangan, kapilan man sana eta magselus o mangandirya, karing aliwa, nune magobra tamong lubusan, king sulok amituldo kekatamo, kilubning ubasan ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibiyemi sa keka, imbunga ng mayap ning biyemi. Iba, mi paligayan kanong mamunga keng dakal. Iti sana ato paran mi, kapamilataning masoluming pamakyagum kang Kristong kekang anak at ginumi. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyo iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabon at pipagalaning tauban para kay kami magawang tinape ning biye. Mi purihin Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kaya pantinggap miyo iting ala kadaraon mi keka. Ala kay ibat karing ubas at pipagalaning tauban para kay kami magawang inumaning kaladwa. Mi purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katang daon, matanggap la arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning ginuiting daon, karinggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kaya lagyo. King kaya katami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, isadya mo kay sanang magmasusi kareting misteryo, at sopan mo king mibyebye king lugod apapasyagda. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili ake kayo. At kaya kaante mo rin. Iyat na yulading pusuyo. Makayat na king Gino. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Balang banwa, babiyameke kami iting masayang panahon anong numi pagsadyan, ing pamagmasusi, king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye, kambering may bayong puso at kaisipan. Ipagkalumike kami ing espiritu ning malugod akagalangan keka, at ning kusang lub apamanyuyu karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila, ring maulang me palyari, aminye bayong biyeke kami kapamilatan ng Kristo, migaganap kilubmi ing larawaning kekang anak. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ang aming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal, at mayupayan Diyos, meet mo'ing banwa, meet mo'ing yato, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Mapaladyaing daratang, King lagyo ring Ginoo, mapaladyaing daratang, mapaladyaing daratang. Hosanna, Hosanna, King kakatas-katasan. Hosanna,
katas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana retingayan king Espiritu mo ban para kay kami. Malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan. Kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasambanda ka, O Kristo, layon pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon mi ake kaiting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabami namang pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa. Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo. Inolasco, Jasper, Mark Anthony, ampon ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang meya ngunabye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Mariang Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose ng esposo na, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan king kekabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalangangga. Manalangin tamo king malugod tangib pa, nung makanano nakatamong tiro ning Ginong Jesus. Ipami at sukabanwa, misamban niyang lagyo mo, tatangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isuli pantibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka, anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga imo kay Saul king tukso, nunay ikabos mo kami, king Marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang Marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, nating ligaya, manggaman, king alananga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sa babalikdan ding kaya kaming kasalanan, nunilawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapaning ginuta mo, manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka mo rin. Pakit tangi ni Mika kametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, sa amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, Ibigay mo kaya kaya kami kapayapan. king kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayaos king apuna ning kordero, Ginoo ako Kinuha matampang tanggap keka, dapat ikasbay nga mano mo, kumayat na ako. Iti yaing lugod, e uling kaluguran tayo ing Diyos, nune ita mo ring ligurana, at tinubod na ing anak na, bang at busana ing kasalanan tamo.
Manalangin tamo, oy paming malugod, alilano sana niting pamakinabang dingke kaming biye, banlaluming tapat apagdulapan ing kaligtas sa napangako na. Iti adwan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Atin tamo pong adoration, ampong benediction po tang bengi, kay ba't nanitang 5:30 amisa, mga 6:30 po, uling First Friday ngeni. Ingino manatili kaya kayo. At kaya kanti mo rin. Ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginubendisyonan me sana ing balang metong kaya kami ngeni, pagkaluban mo kengan magrasyang patingapon. Pati na ring at tsuking karelang pibale-bale, akaya bemingeni king pamipasalamat at panalangin keka. Ituro mo kami, ban maging mayap ataw king arapan mo, at king arapan ding aliwa, milasana pisasabian at pipagchismisan ding aliwa king kamalyanda, nunesopan mila, ban manumanla, lalo na ngening panahon ng Kwaresma. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mula. King kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa may harina matana king kapayapan. Salamat, King Diyos.